ukabushaka kuraga umurage mwiza abana bawe, kora ineza. Haleluya. Kora uko ijambo ry'Imana rivuga, ni inyungu kuri wewe no ku ruvyaro rwawe. Haleluya. N'ivya kera Imana irabihagarika kubera hari uhagurutse gutandukanya agacagagura korodo yabafatanya n'ibisogokuruza akikonekta na Kristo. Haleluya. Haleluya. Bakunzi bahore CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Ndaguhimbaza muremyi w'ijuru n'isi, ndaguhimbaza data mwiza, wowe uvyagiye ku ntebe y'inganji mu ijuru, wewe urambiriza mu isi kuko isi ari ndava y'ibirenge vyawe, kuko wewe ubona imitima y'abantu bawe ukamenya ico biyumvira. Nta na kimwe uhishwa, uri Imana izi vyose, uri Imana ibona hose, uri Imana iganje byose, ushitu hejuru ya byose. Ninde yogereranywa nawe ganya guhoraho? Ninde mu isi y'abariho? Ni wewe wenyene ufise ijambo rya nyuma kubaremwe n'ivyaremwe byose. None umutima wanje uragutazira kandi urakuninahaza, kuko uri Imana yanje, ukaba umuvyeyi wanje, ukaba n'umutabazi wanje. Ushimagizwe wa Mana we, kubw'ubwo rukundo n'imbabazi zawe utugirira uko bukeye n'uko bwije, zirengeye ubwenge bwacu. Imbabazi zawe ntizirondoreka ntiziserangurika, nukuri imbabazi zawe zirenguze ubwenge bw'umwana w'umuntu. None ga mukunzi mwiza, ushimwe rero ko watugiriye neza twese nk'abana bawe, tukaba twabyutse amahoro kandi turi mu mahoro yawe. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mw'izina rya Yesu Kristo senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ko atakintu na kimwe gihishwe mu maso y'Uhoraho. Haleluya. Abantu turagerageza kwifuka, turagerageza kwimpressiona abantu. Hari n'abantu vraiment uri kurabitegereza uvuga uti nta muntu aba hameze nka kanaka. Mugabo Imana yo ibizi ukuri kose ko ivyo tuvuga bisa n'ivyo dukora. Haleluya. Kuko Imana nta kintu na kimwe gihishwe mu maso yayo. Ni ivyiyumviro vyacu irabimenya, imigambi yacu irayimenya, ikintu cyose kigupusa gukora igikorwa icyo ari cyo cyose Imana ibikizi. Haleluya. Kuko Imana yacu ntiyishwa. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Samweli wa mbere, turasoma igice cya 15, dusome imirongo 24 n'umurongo wa 25. Maze Sawuli yishura Samweli ati, naracumuye kuko ntumviye icyagezwe cy'Uhoraho n'amajambo yiwe, ngatinya abantu nkabumvira. None rero ndakwinginze, mparira icyaha canje, uze dusubiraneyo kugira ngo senge Uhoraho. Amen. Urumva Samweli aramubwiye neza ati, wowe byiri kurambwira sivyo. Haleluya. Kuko Samweli yari umukozi w'Imana, yari umuhanuzi, yari umukozi w'Imana aganira n'Imana. Aramubwira ati, ivyo bintu uri kuravuga sivyo na gatoyi. Ati sivyo na gatoyi. Ati wewe ntiwumviye Imana, ntiwumviye Imana, wakoze ibyo ugomba. Ati rero ntuhave uza gusiga icyaha ngo ucabiye utangure kuvuga ibyo uvuga. Ati namakosa wakoze. Hanyuma mwumvise ingene Sawuli yaciye amubwira ngo, maze Sawuli yishura Samweli ati, naracumuye kuko ntumviye icyagezwe cy'Uhoraho n'amajambo yiwe, ngatinya abantu nkabumvira. Urumva ko nuko kwihana kwa Sawuli ntikwabaye kwihana kukuri. Ntikwabaye kwihana kukuri. Urumva wavuga ngo naracumuye, naracumuye mugabo numviye abantu. Urumva we icyaha umenga ntariko by'ukuri aracishira, kuko umwami ntiyotegekwa n'abantu biwe. Umwami niwe yategetse ibikwiye gukogwa. Mugabo urumva ko icyaha toujours akigumiza ku bandi. Nkuko twavuganye ku munsi w'ejo nkavuga nti abantu kenshi
icyaha dushaka kucabiya, dushaka gutanga amahezo y'igituma twakoze ibi n'ibi. Mugabo murazi ko Yesu anakubarira ko naho yo bari mwene so yagutirimukije wetera intambwe umusaba imbabazi, urabe ingene urondera inzira yo gutunganya nawe mugabo kugira ngo ushobore guhimbara umutima w'Imana. Mugabo urumva ko n'ubu ari abandi babikoze, yacumuye kubera yumviye abandi bantu, kandi urumva niwe yarasi itegeko rya nyuma. Haleluya. Kandi iryo yategeka ntawe ari kurirengako. Mugabo aracavuga neza yuko yarasavye imbabazi, yaracumuye mugabo yacumuye kubera kumvira abantu. Ntiyacumuye kubera atakoze yari kuvuga ko yakoze iby'Imana yanka, mugabo wewe avuga ko ibyo yakoze abikoreshejwe n'abandi. Haleluya. Nkuko natwe uyu munsi nk'abana b'Imana usanga bitugora gutera intambwe ngo twemere amakosa yacu tuyemange. Haleluya. Tuyemange kuko Imana mu kintu cya mbere ikunda, twarabibonye ko Imana ikunda umutima umenetse, ikunda umutima uciye bugufi. Haleluya. Nakivuze mbere, Imana kubona ishobora kuvuga ngo genda umpezagirire Dawidi umutima wanje uhimbara. Kwereka umutima wa Dawidi wahimbara Imana. Wahimbara Imana kuko Dawidi yari umuntu azi kwihana, yari umuntu imva yishira hanze, ntiyatinya kuvuga ibyiwe. Haleluya. Yari umuntu azi umutima wihana. Rero abantu b'Imana nukuri tugira imitima yihana, tugira imitima yihana. Imana irabizi ko turabanyantege nke, Imana irabizi ko ducumura, ariko irakubwira ngo uhore weze, uhore witunganya. Haleluya. Uhore witunganya, uhore wumva ko umutima wawe udakwiye ko kuraramwo umwanda. Haleluya. Kuko uyu mwanda uraye mu mutima w'umuntu ega abyuka waboze. None mubona ko iyi myanda iri ahantu hanuka hakamera nabi, ega n'icaha mu mutima w'umuntu gituma umutima wiwe umera nabi ukabura. Haleluya. Gurazi kurara wiyumvira nk'umuntu mwashwanye ijoro rimwe, amajoro abiri, amajoro atatu. Urumva umutima wawe Satani no nacaza akawuduzamwo ibintu, imicafu yose akayinjiza, ikaba nk'ikinogo kicuzuyemwo umwanda. Ariko iyo ukubura, iyo isohora ikije cyose ugakuramwo, haleluya, birakurinda, bigatuma uguma uri kumwe n'Imana, kandi bigatuma nawe n'amagara yawe agubwa neza, amagara yawe ameze neza. Beka murazi burya ko ibyaha bitera ingwara. Ibyaha birasazisha. Kuko wamana umutima ubyimvye, wamana inzigo muri wewe, wamana ishavu muri wewe. Umuntu rero adatwenga, n'abaganga ngira baravuga ko umuntu atwenga cyane guma nezerewe arambagira n'amagara meza. Rero murumva ko kwimira icaha ngo nikize mu mutima wawe ni inyungu nyinshi. Ni inyungu kuri wewe ku magara yawe, ni inyungu na relation ugiranira n'Imana yawe, umwuka wawe uguma uri clean. Haleluya. Haleluya. Ngo nenda kwinginze ngo mparira icyaha cyanje, uze dusubiraneye kugira ngo senge ubuhoraho. Haleluya. Urumva Sawuli aravuga ati umviriza, ndagusavye umfashe, uze dusubirane igirirwa hari dusubiraneyo, ngende gusenga Imana, ngende gutakamba. Mugabo ntiyamenya ko Imana yamaze kuzinukwa. Haleluya. Hari abantu benshi usanga bakinisha icyaha, Imana ikagutuma ko uyu munsi ikagutumye ko, ariko igukuye ku ikiganza abarakaga kuri wewe. Haleluya. Sawuli rero ntiyamenye ko Imana yahejeje, yamaze kumuzinukwa. Haleluya. Ntiyabimenya. Rero twirinde yuko Imana ituzinukwa. Haleluya. Twirinde kuko bigira ingaruka mbi. Bigira ingaruka mbi kuri wewe, bigira ingaruka mbi nabo muri kumwe, bibagira ingaruka mbi. Mbega urazi kubana n'umunyabyaha? Kubana n'umunyabyaha nawe bigutera ibyaha, nawe birakuruhisha, araho bikuvuna. Ariko umugororotsi ngo iyo ari mu gihugu gishigwa hejuru, ariko ngo iyo umunyabyaha ashizwe hejuru igihugu kirayongobera. Haleluya. Haleluya. Bisigura ngo iyo ubana n'umunyabyaha nawe arakuruhisha. Haleluya. Arakuruhisha. Iyo ubana n'umunyabyaha
nawe aragukwegera mu bintu nawe bituma wama widoga, wamuvuga nabi, wama wiyumvira nabi. Ibyo ngira ngo murabizi. Iyo ubana n'umunyabyaha urikeka, wamushaka guca urubanza. Haleluya. Ariko iyo ubana n'umugororotsi wamana amahoro, nta kwikeka, wamana umunezero. Haleluya. Kuko uzi kubana n'umugororotsi. Umugororotsi aratungisha mu buryo bwose. Haleluya. Umugororotsi aratungisha. Rero Sawuli ku vyaha yakoze yakwegeye n'igihugu. Haleluya. Haleluya. Yakwegeye n'igihugu. Hariho ibyaha umuntu akora agakwegera n'uruvyaro rwiwe. Haleluya. Haleluya. None ijambo ry'Imana ntitubwira ngo ndi Imana ngo ihana ngo bigabitanyo by'abavyeyi ngo gushika kurunganywe gwa kane. Urumva ko icyaha umuntu akora nikigarukira kuri we, n'uruhererekane. Haleluya. N'uruhererekane. Ugasanga umuntu ariko agendera mu bintu atazi, nihabara atazi n'ingene byakozwe, ariko byakozwe nande mwabwumvise gwarungano. Kandi ngo urunganwe rumwe ngo Imana ni imyaka 100. Harurare ya myaka 400. Icyaha cyakozwe muri iyo myaka kigakurikirana abo bantu bose batigeze bagikora. Gasanga umuntu araho yamana umujinya, katsitiro n'uyu muntu kubera ikiyamaginze, kumbe n'umwuka w'iwabo barajinyika. Sogokuruza wiwe yari umunyamujinya. Cyangwa ugasanga n'umubeshi, kavuga ati none uyu muntu kubera ikimwanya wose nibidakenewe abibesha. Kumbe se n'umubeshi cyangwa sogokuru wiwe cyangwa sogokuruza wiwe harimo umubeshi. Ico cyaha kiguma gikurikira. Ugasanga abandi ntibarongo gukazose, ukavuga Imana kubera iki? Hariho umuzi hariya. Haleluya. Murumva kwica kigira ingaruka mbi mu buryo bwose. Kigira ingaruka kuri wewe, kigira ingaruka ku bana bawe, kigira ingaruka ku buzukuru n'abuzukuruza bawe. Ibyo bintu bantu b'Imana biri nivyo noshinga intahe niboneye n'amaso yanje. Haleluya. Niboneye n'amaso yanje nkabona yuko icyo cyaha kigakurikirana. Ukabona umuryango urankana, kavuga kwereka abantu bankana. Ugasanga barankana urunuka n'inkota bozana, kumbe n'ugwango barazwe n'abasogokuruza. Ibyo hari narabyiboneye ahantu. Abasogokuruza bakankana, abasogokuru bakankana, abavukana bakankana. Kibaza kubera ikibankana bapfiki n'abana babyaye bakankana. Kumbe hari umutsi ugiye inyuma ukaraba. Naratohoje nsanga hariho umuzi warazwe ugwango. Kubera iki? Kubera icyaha cyakozwe. Haleluya. Rero umuntu w'Imana ukaba ushaka kuraga umurage mwiza abana bawe, kora ineza. Haleluya. Kora uko ijambo ry'Imana rivuga. Ni inyungu kuri wewe no ku ruvyaro rwawe. Haleluya. N'ivya kera Imana irabihagarika kubera hari uhagurutse gutandukanya, agacagagura korodo y'abafatanya n'ibisogokuruza, akikonekta na Kristo. Haleluya. Haleluya. Uruvyaro rwe karurerera mu nzira nziza. Haleluya. Rero muntu w'Imana nahawe uyu munsi uhisemo iki? Uhisemo iki? Uhisemo kugendana n'Imana cyangwa uhisemo kugendana na Satani? Niwagendana n'Imana, Imana izogendana nawe kandi izokurongora kandi izokugirira neza, n'ibyawe bizohora bigenda neza imisi yose. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Ndagushima Mana kandi ndakuninahaza kuri Imana yacu, kandi n'imigambi yawe kuri twebwe si mibi, kuko n'ijambo ryawe rirabivuga ko imigambo dufitiye atari ibyaga ariko ari amahoro. Reka abana bawe tugira umwete wo kugenda nk'uko ijambo ryawe rivuga, kuko ari inyungu kuri twebwe no kuba dukomoka ko bose. Ese icompa uyu munsi umuntu wese azokumvira ijambo
yofata ingingo yo guhinduka no guhindukira akarongorwa nawe muri byose na hose. Urakoze kuvyumvise kandi kuwemeye kubikora, icubahiro ishimwe bibi vyawe. Nkaba ndabisene ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.